kíla þessu í raun að allan að spynna þessu fyrir spynna hvernig það getur stutt hér á Hrafnildi eða setja hann bara fyrir setja hann fyrir marki hér hann endar þessi í skoti sem er gegnum pakkan og endar í netinu fyrsta marki komi hér eftir tæpar 8 mínútur spurning af hverjum þetta fór í neti sjáum hér skotið og fyrir af líklega Jakobínu og í markið hvort það sé sjálfsmark eða hvort að Ásta hafi hreinlega náða